Ces ces yawm xeeb qas lawm lias mus tuam txib tsis ntxeev ua nkawm ua nrhaw dhoo li kom thiab kuv yog kom tsis tham ces kuv tib leeg tub twb tsis cuag siab seev niam leej thais lub teb yaus xwb tsis pub dam ces kuv twb tsis tau deev mog. Nim yog cov ntoos tsis niam nteev ces ces yawm xeeb qas lawm lias twb tsis tiav sam ua nkawm ua nrhaw dhoo li kom lawm thiab kuv no es yog kom tsis cuag suab seev ces leej tub twb tsis cuag suab tham. Mas niam leej thais tsis pub deev ces leej tub twb tsis tau dam mog. Puas yog li ntawd thiab? Yog. Txiv leej tub xav xav los yog niam leej thais tsis kam ces yeej tsis tau li hais los. Yog. Tas li no lawm xwb nco qab. Hais ntxiv. Npaj teej hais kuv thiaj mas tsis muaj xaus li. Cia Lim Xyooj mam tuaj hais qhov txuas ntxiv mus kom xaus os. Tsaug ntau na. Yog kawg kuv tuaj txog kiag pem nej lub teb thiab pem los txog ntua nram lub chaw thiab. Yog kawg, tuaj txog ntua pem nej lub teb los haj tseem los txog ntua nram lub chaw thiab. Nej cov niam ab neeb na, nej twg tas lawm os? Cov niam ab neeb na, nej thov mam pw, ib pliag tawm ntej npawg Tooj tseem nyob lawm. Nej pw ces nej tom npawg Tooj nram hav. Tam sim no ces npawg Tooj tso nej los nrog npawg Tooj yees duab na, nej txhob hais tias los thov aim no. Nej hais tias npawg Tooj thov ib rab aim no ces kuv hnov tias thov ib rab aim. Nrog hnub nrig no ces yuav aim li cas na? Dog du nws twb sib aim caj muag. Thov ib rab aim mas nej txhob hais. Nej tias thov yees duab ib zaug no yom. Tsis yees duab tawm los kiag saib. Tawm los. Yees duab mus yees os. Kuv qhia rau nej na, fab niaj Lim Xyooj na, yog leej twg tseem nyiam npawg Tooj thiab npawg Tooj mus coj kom tau pom qab diab npawg Tooj tuaj no na. Pom qab diab twb tuaj tuaj. Yees kiag kuj yees ntag. Ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau na. Tus ntawd yog tus puj no los? Yog tus puj ntag yom. Ib, ob, peb, mus yees duab. Koj tsuj tau cov dlaim ntag txawv li. Ntag txawv. Tsaug ntau na. Yog yuav mus ntsug npawg Tooj thaij, tso ib pliag peb mam rov qab los ua dua na.